Namkelekile Avalanche of Grace, gama lam ndiluthenjiwe emolweni. Umyalezo wethu siwufumana kwincwadi ye-Luke 23. Umyalezo wethu uzosivuselela. Usenokwenzeka uba siya ezicaweni kanti asimamkelanga uYesu. Usenoya ecaweni njalo kanti wena awuna-relationship with Jesus. Ungalindi kude kube ngumzuzu wokugqibela. Ungalindi kude kube kubi. Ungalindi kude kuthiwe wena ulele. Sizawubona the God of the 11th hour enceda ibhada ebelisiya esihogweni, kodwa ngenxa yenhliziyo yalo enhle la ungena noYesu eparadise. Ufuna ukhuthazeke namhlanje, uzamkelele uYesu nakweyiphi nengxaki yakho, uze nengxaki zakho kuye. Uye yedwa umanqoba, uzazinqoba zonke ezo ngxaki zakho. Kakaramba izulu kaloku uYesu, sisikwembu samadini, zanazo zonke kuye. ULuke 23, uYesu phakathi kwamabhada amabili. Lethe elinye ibhada, zisindise. Andithi uthe uyinkosi yamaYuda, zisindise, usindise nathi. Ibhada is mocking God, ihlekisa ngoJesus. Akazi ukuthi God is not mocked. You mock God, usifake engxakini kakhulu. Kodwa elinye ibhada lona lalinayo i-revelation of who the anointed one is. Lathi awumoyi kuThixo, akenzanga nto lo mntu. Mna nawe singaboni, siyazazi uba senze ntoni. Laguquka, lajonga kuYesu, lathi Yesu, uzundikhumbule xa ufika kubumngani bukaThixo, xa ufika kubumngani bakho, uzundikhumbule. Wathi uYesu, namhlanje zoba nawe eparadisi kaBaba, zoba nawe eparadisi kaBaba namhlanje. Lasinda ngomzuzu wokugqibela ibhada. He is a God of the 11th hour. Nawe ungalahli itawuli, ungasose ujonge emuva uthi kubhetera apho ndivela khona. Udala ngithandaza, kudala ndifasta. Angafika nangawo lo mzuzu, i-11th hour sowuncamile, sowusithi awusowuphinda uthandaza, afike. Yomelela, funa womelele kwindlela yakho khona nasempilweni yakho. Ungashukunyiswa nje noba yintoni. Ungalahli ukholo lwakho, ungalahli uthando lwakho, ungasuki.